Channel Gracia, channel Pasca Prabu bersama aku Gracia. Dan hari ini aku akan squishy haul. Maaf aku nggak bikin vlognya ya, aku mau, tapi kan ini pikir-pikir mungkin udah squishy apa enggak, ternyata ada guys. Dan ya, let's kita lihat aja. Jadi aku cuma beli dua doang ya, dua doang. Aku males buat ini banyak. Oke, yang pertama aku punya replika kon ya, replika kon. Oke, ini kecilnya. Ini super duper lembut yang pernah aku punya. Ya walaupun nggak slow guys. Ya ini lihat guys. Ini itu dan ini sudah crack karena aku mainin terus. Oke, itu enak banget ya bagian corner ya, lembut. Oke, ini soft banget, dapat detail dan tag. Oke, ini tagnya seperti kecil ya. Next aku beli pir ini nggak ada packagingnya, jadi aku nggak tahu ini replika atau apa ya. Ini squishy terkeras yang pernah aku ini juga keras banget, harus dipencet. Nah, dipencet hati terus dipencet pelan gitu. Ini batangnya juga bisa dipencet ya, keras banget. Oke, ini tagnya. Oke, segitu aja cutting squishy aku. Jumpa besok ya. Aku nggak tahu besok apa aku sambung lagi nih. Ini langsung besok aja. Aku besok akan kasih ini package gimana, dan aku akan kasih packaging juga untuk kita. Kalian setuju?